нумаях пулмасть тепӗр фольклористпа, музыкантпа Александр Осиппа та ӗҫлерӗмӗр. Вӑл та пире пӗр вӑхӑтра эсир астӑватӑр, чӑваш халӑхӗн ӗлӗкхи ташӑсем ятлӑ грант ӗҫлесе кӑларнӑ. Унта ташӑсем хушшинче пире Осипов туса пачӗ чӑн-чӑн чӑваш юррисене вӑл Василий Петрович Воробьев сборник анчах тухнӑччӗ вӑл Воробьев ҫавӑнтан вӗр-ҫӗнӗ мӗнте вӗр-ҫӗнӗ мар-ха пин хӑлхасемшӗн вӗр-ҫӗнӗ юрӑсем пуҫтарчӗ йӗркелерӗ те пирӗн солистсем веҫ юрласа пачӗ. Кайран вӑл тата Константин Васильевич Иванов ҫуралнӑ вырӑнти юрӑсем ятлӑ программа кӑлар. Унта вӑл пире валли турӗ ӗнтӗ Слакпуҫӗнчи ҫывӑхӗнчи пушкӑрт чӑвашӗсен ту юррисенчен. Мӗншӗн вӑл ун пӗлетӗр, ун монографи те пур ту юррисем ҫинчен ҫырни. Вӑл ҫав чӑваш халӑх ту юррисем питӗ йӗркеллӗ вӗт. Ҫавӑнпа эпир те ун чухне Юрий Михайлович Филиппов пукане театрӗнче ӗҫле нумай пулӑшрӗ, сценарий ҫырма мӗнле тумалла, Шурту нумай пулӑшрӗ, Лена Шурту. Вот вара ӗнтӗ а веҫех тӗллесем туса Александр Аркадьевич Осипов туса пачӗ. Уна кӑлартмӑр вара, ҫавӑнта унти кӗвӗсем хӑйне евӗрлӗ, хӑйне майлӑ чӑваш юррисем, анчах та кунта хапӑлпатти чӑвашсен ун пек оригиналлӑ кӗвӗсем сахал юррисем.